Hoi kangni amethang aning chingsam se set, aning che-oi set, aning aduk do set, chemanghu set. Lapu-an si bang choi ke di. Lahenlo kachetong nangji abang ke. Athema alangli ke ilitum aphan nangkachiniji aphansi arisim cheman un khangjang lo. Lasi neli lam mati-ong ningje jelo, minute 5 pusi neliphan apor nangpi, lasi minute 5 chokvetlo jo. Lasi jok aning oi nangne pini ke apor, ilitum apor alam dokok apotsi, lasi mei thai abang kisi kedeng atum aphan ilitum mathadun nangji, dak kaprek kaprek kesung dokokji, lasi don atum ram atum, jong hele ilitum lam piding sitame ethe me alam lo. Ilitum aphan, itum det longri khei kerengji aphan kachesong atum mate nangkachenek thu. Itum akereng alam than nangji ke di. Than nangji itum. Itum kaningje abang ke itum adet longri arlo kopuson si Karbi Anglong pule abang ke che kepe atum kepleng het mati ho. Pusi kachesong di. Itum methang erong VC thang itum kebeng kethang ave ke di. Lapen leke, kosonsi hong pen itum dak kepleng het ma pusi itum kachesong. Tangte laso kachesong aphan kopisi itum aphan kelang selebar lo la. Lahelo itum akhei hutur la, lason nangkeklem atum aphan ke. Lasi, kejutsi-lo, don atum ram atum, itum lang nangne. Jok tang lang nangne. Itum kelanglo pulotangte lake isomar isomar avelo don atum. Lake non nangli pen neli si laso arpu ke deng nangpo. Lasi kachesong abang ke aphrang ponbom nang, nangli pen neli lang nangne, jong he to non arve herai do sitame itum sang nangne. Choi ke di? Election dodun nangji, re-election dun nangji pu aphuthak abang ke jasemet non Guwahati High Court along case chedan bomlo. Case kachedan abang ke lalo, Assam State Election Commission ke lake panchayat aron along angdeng 114 angdeng masi kaselam chot labangso Assam State Election Commission ke. Lasi laso panchayat ke lake Karbi Anglong arlo ke nanglut-un-e pu ke constitution si tok anglo kan lake. Lasi case abang ke lake high back labang thek. Lasi non abang ke itum chonghong chepaningdung chenang, court along ke sob thak kechedan dong lang. Kedamtang kon malam kechedan along an abang ke dak Assam State pen nangchetoidun ukil atum ke lam ke chethak athai avepilang non amat abang ke. Chethak athai si avelo lake constitution si tok anglo kan lake thak athai si avelo lake. Lahelo. Non amat abang ke lake media along si kangdak chot alam lang. Lapen bang kaprek kaprek atum aphan separate state non union territory pi pun alam non, labang ke klang klang athema bang kachesong kachetong armu thedung lapen armu pen bang kachetong bang thedung. Sitame halahai ke kaprek alam non sitame dak ilitum Karbi Anglong ilitum aphan constitution along tok pem me halabangso article ta pini itum chohang kelang. Kosonsi kelongpo non Karbi Anglong jasemet kachesong kechokche konatlo, dak abang ke neli pudam ira pulo. Ruling party along chikoidun ven, chikoidun ven lote, Hemprek longlokji pusi ning kethe. Isi alam bang thekser bang ningjelo. Freedom pu ahormu ke joban pu ahormu ke lake bang akejoi nangpipe lake. Itum chuchidunde, chohangdunde pu ke lake, lake joi ke longle lake. Freedom is not taken, it is given. Akejoi ke itum manan na puna ke nangpiloklelo lake. Lasi non abang ke neli puji pu abang ke, non Karbi Anglong arlo jasemet ilitum kachesong nangji abang ke lahelo. Kadokave rat det, kadokave rat det kachesong abang. Itum Hemprek aphuthak kachesong non, le, aphrang karjap atum, election pen kehai atum jongsi Hemprek aphuthak abang, alanglitum kaningje jongsi sorkar aphan ruling aphan chedan haihe pulotangte alanglitum aphan si non dak chesong nangkok pu itum abang ke. Athema BJP asong pen Hemprek piji pusitame deng-er aphi pini pipedet. Alanglitum kopi athe si ante dak Hemprek pipe asong along dobom nanglang te. Kopi athe lo ante. Labang si rat pen karju nang. Lahelo neli puji pu abang ke. Pini BJP pini kaprek kaprek asong pen nangchepa-okdun dong. Pini kachepa-ok angdeng do, neli dak mei along abang ke nang leader chetlo lasi bang ko-an abang thong dak nangkedunlo neli aphai abang pu dak ke sitame dak pini labangso angdeng ta dolo.